Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Kaparehas ko din baka mong nag-aagab ko yan sa pagsiring kaining mga oras na ini. Nailing ko kaya ako yan, naka-live na po pala, nag-aagab pa ako. Maray na pagka hapon na po, finally Kuya Nems, ini na ang letter Y sa January na hali yun. Natanong Kuya Nems na pag January tabi, alaubigon ang mga aldaw. Alo yun ngayon, maubos ngayon, ang petsa ngayon. Manalingan na akong meme sa social media na anal daw sa January Kuya Nems hanggang 75. Tapos sa 75, inatro pa kay another 75. Happy birthday! Sa kabos po nang sisilibar ka na sa hindi mga kumplian. Special mention dyan ang siyang Papa Tolit. Birthday niya ngunya. So, Gari mauran ko yan mas maguli duman. Madugi pati palalaog duman sa muyat. Di patapuso pati nampo. Happy birthday po, Papa. Sa pa man po nagsisilibar ka na sa indang kumplian yung una na pagkaaldaw. Enero 31, 2026. Sabi ni Lala, happy birthday daw tabi tekit Tito Lito, sabi ni Papa. Hari na pagkauto po dyan sa pamilya mi sa Barangay Mayon kan Daraga Albay. Happy birthday da tabi Papa Tolet, sabi ni Tito Pet. Nakantos dyan baby ang may mga reklamo po baga dyan sa may parting iyan. So about duman sa na-report ni Joshua, so bako marhay na paro kan sanitary landfill dyan. Hindi ko aram, dati may mga instances na nakakaabot ang parong mga pagtaraning ng mga lugar. Lalo na ngunya na medyo nagbabagsak po ang oran. Pag nagbabagsak nga niya ang oran, mas lalo lugod to na experience ang mini dyan sa dyan kuya na mas pagpauli ka sa may parte kan Bunker 1. Niyan po baga dyan ang sanitary landfill. Pag mas kiturog ka kuya na mas maraman mo na harani ka na sa San Francisco. Namamarong na po tabi. May na pagkauto kay Sir Alvin Uy, nakaantabay po muna na pagkahapon. And congratulations po pala, duman po tabi sa Schools Division Office kan Legazpi. Dahil ta kasuhapon sa pagtatapos kan Regional School Press Conference. Nakuha po o nabawi po nindaan kampyonato na nakali sa taon na agaw ini sa indakan Tabaco City Division. And sa aga kasuhapon nabawi na po ninda ini. Nabawi giraray ninda ini. And syempre so mga nasa nanggana sa manibaybang mga kategory sa apat na aldaw na mga aktibidad duman sa Regional Press Conference. Ipo tabian marepresentar kan Bicol Region para po tabi sa National School Press Conference nagigibuhon sa Ormoc City. Sabi ni ARD last time, ang target ni ngayon Angel, day man ngayon mag-overall champion, at least makalaog man lamang ngayon sa top 5. At tututukan mi ngayon ngunyan itong mga nasa secondary. Kasi ngayon elementary ta ngayon, talaga ngayang magayon ang sa indang performance. Although magayon man sa performance kang secondary, pero may mga nag-excel na hali po sa ibang rehiyon. Kaya medyo ngayon na short ngayon kita duman sa aim ta na makalaog man lamang sa top 5. Makalaog man lamang po tabi sa top 5.
And dako lang kontra na syempre iyan. Pero itong makasabay ka lang dyan sa NSPC, mag-qualify ka po dyan. Dako lang bagay na iyan. And dako lang bagay ng i-representar mo tabian na Bicol Region. Para po dyan sa dakulang kompetisyon, imagine perang rehiyon ang sa imong magiging kalaban. And proud na proud ka. Mabintaon nga ni Kuya Nam sa mga maski mga keychain, t-shirt, nabudol man nga ni ako. Pero bako sa kuya, natugang ko. Kasi ano din siya nagko-compete din siya nakantos man siya Kuya Nam sa mga nasa district level. Pero talagang itong nagtanaghiling ako na opening ceremony. Mahiling mo talaga na mga aki, talagang halos gabos man matitibay. Pero syempre, may type 1 sa sarong kompetisyon, sarong araw kayo ng mga aktibidad. Igo po talaga nin manggagana, igo nin matadaog. And may mga next year pa man, may mga masunod pa man na taon. Pwede pa man kamo mag-participar po tabi dyan. Good luck. Duman po tabi sa ma-representar kan Bicol Region. And kasabay man kaso hapon, ito man na pagtatapos kan panlalawigan. Kung saan, syempre, after kay ito, magkakaigo naman sa danin training po para sa papaabuto na palarong Bicol 2026. Nagigibol mo lang iyan, digdi po sa syudad kan Legazpi. Magayon ang mga siringka ng mga intervention, as in mga aktibidad sa eskwelahan dahil syempre, ang obheto kaiyan na itong may mga dakol bagang mga aki na multi-talented na itong matali na, matibay na sa sports, matibay kung sa academic, as in iba pa, na kayang-kayang pasarabayon iyan. Ayan inibaga mga paagi ni tanganing mas mahubog ang kakayahan as in talento kan mga aki na ito. Of course, syempre halimbawa na uso na baga kaya ang mga gadgets na imbis na magparadot sila katong mga cellphone, at least may iba sindang mga bagay na pigtutuunan yung pansin. And sa mga masunod, di ko lang sure, di ko na hagilap kung anong mga lugar ang nanggarana doon. Pero for sure, may mga may mga halat mo na. Sige, wait. Okay. Send mo tabi sako. Ako na lang forward. Kuya Nems, may namang problema naman suali dyan sa tuya. Kaya nagsisend sa email. Sabi na kayang iwalat na sa naligi sa kuya, willing man ako magbarat alauna. Bako na problema sa Kuya Nems kung paano na ito sisend. Kaya ipasend ko na lang sa kuya. Halos medyo nagtatagauran, digdi po sa sentro kan Legazpi and sa other areas. Iba po tabi ini naka-schedule na brownout ang National Grid Corporation of the Philippines dahil nga ni po sa nagkapiraman ng mga aktibidad na gigibuon. And kasabay kaiyan, ito po tabi na parallel activities man, nagigibuon po tabi kan Albay Electric Cooperative Incorporated. May mga, pero duman sa sa southern part ng Legazpi, duman sa lugar na pinaghalian ko ngunyan, dengan ni 30 minutes sa brownout. And may pigpaluwas na po baga na anunsyo an Aleco manungod man sa singil kan kuryente para sa bulan ni Enero 2026. Daydig kinakabugta nagbaba ang nasa island. Pero itong mga nasa mainland, iyuman graray ang bayadan. Ang sa residential 9 pesos and 40 centavos, ang low voltage 8 pesos and 43 centavos, ang high voltage 6 pesos and 86 centavos. Sa islands, it's either residential nasa 11 pesos and then itong low voltage nasa 10 pesos and 48 centavos. Kulibat ko po pala, manaling akong po sa social media kan nakalihis na daw dyan sa may parte kan Ginubatan Albay. Igod ako yan namis kinagrelibot-libot dyan ng mga daing kuro-kararigos na nagkakatok sa harong. May mga instances bagakaan ko yan sa may naghahapot ki. May mga raot ngayon tabi ka mo dyan na alahas, may raot ngayon ka mong kulintas, bracelet, relo, sagod pa iyan.
Bakalon mi na po ngaya sayang mangyayat. Ay may mga person na po baga talagang nagiging investment ang arog kaiyan. Nagbabakal kon pirang mga 24 karat na mga gold. Tapos minsan sa kahilalian ko na nagkakararaot. Kay salamat Jerome, tabako na ko mukhang may hepa. Ana po digdi tiga na ninda, may saro dyan na, may grupo da po ini, may mga nagkahirilingan ni sa mga closed circuit television na may ikusin da kitigra ni duman na gurang. Tapos, ano po digdi, ang problema ko yan, ang nabaka, nakumbinsir si Lola na ipabakal, baka umanso mga raot na mga nakulintas, na bracelet. Tapos, aram mo ko yan ang sistema ninda. Day maninda tiggo kumbinsi sigurang na ipabakal dahil sa raot na ngayon. Aram mo ang ginibo ninda, kumbinsi ko yan, ay baka manian mga yamam totoo. Mga peke po ngayon na gold. Bako ngaya po ngaya iyan na totoo. Kaya ngaya ipabakal mo sa ngaya sa muya. Kaysa ngaya maging 0-0 ngaya yan. Mga ipo ka, di mo ngayon may isasangla. Di si Lola man, gariwara siyang kaibahan duman. Kasara duman sa nabasa akong social media po. May hikaw, may kulintas, may bracelet na nabakal duman sa gawang. Nasu presyo ata kay to more than 100,000. Nabakal da ako ng kulintas, nabakal kina sa sakito ng abuton ki 1,000. So bracelet hababa na duman, hababaw na ning markay duman sa talagang actual niyang ipigpabakal ay yung subinaklanan niya. So amount ketong subinakal niya. Ang problema ngunin ko na day na po nasususog kay itong su mga kapamilya, kay itong su Lola duman na nakumbinsir na bakalon po tabi itong mga jewelry ni Lola. Arog na iyan ang mga nagraralakop ngunyan sa tuyang palibot. Igo naman nga na akong nahiling digdi, nagsagin-sagin da ako yan ni mo po na delivery rider. Tapos kung halimbawa may delivery rider, tapos syempre dideliveran ka iyan. Mako akipang bayad. Tapos pag siyempre malaog sa araw nangangalagkalagdak aloy nangunang ko yan miski oron-oron chika-chika muna naghapot kung sa inyo ang harong kang next target nila. Tapos pag nakakalagkalag ko yan miski matataba may nahiling dumana cellphone. Pag luminaog na, once na naglaog na po tabi sa biktima sa inyong residensya para magkuakipang bayad. Makaskason ko yan sa kamot kiko asu valuable material saka nagdudulag. Arog ka ng mga bata, mas naiinot pa ko yan sa bagay, pag arog ka yan na mga pangyayari na talagang mga valuable materials po. Lalo na kung may mga footages man lang kamukan close sa circuit television. Talagang ang tendency kan ikakahumapot mo sa social media kasi makaskaso na po bagang ngayon ang unreach ka na social media. Parang click mo dyan. Pag nahiling yan, maski sa ibang parte kan kinaabang, hiling po tabi. Pero pag-arog ka yan, sabi nga ni iba, naramduman ko sabi kan na sa NTC. Tas indangon yan, hababaon sa numero kan mga scams na report na nagkakareceive nila. Pag halimbawa, pag-arog ka yan na mga parcel, pag-araw mo ko yan na halimbawa ngaya, ang mga delivery rider, may hiling, midbid mo naman yan ko yan sa halos surasimana, nagdadara dyan sa imo. Tapos, syempre bilang nag-shopping ka duman sa online, araw mo kun, nagmo-monitor mo yan, kung wala ka man sa harong, syempre mawalat kikikwarto. Mamomonitor mo man kung arin maabot. Kung itong ang problema lang kayo, talagang may tiga-expect. Tapos, ininutan kan dapat na, bako man ma-deliver, itong dapat na ma-deliver. Talagang malalansi ka kayo. And, pag-arog kayo, need ba ko na lang kaya arog kayo yung mga, siring kayo mga modus ang pigigilo. Dati nga, niigubo ka ng mga pagkakataon na, ma-check ngayakan, regulator ngayakan, LPG.
Ay nga ma'am, sala nga yan, delikado nga yan ma'am, posible nga yan ma'am na pumutok nga yan dyan nga yan, masulo nga yan araw mo nga, pag puminos nga yan dyan nga yan ma'am sa imo nga yan gasol. Di ang tendency naman ko, ang strategy ninda, pag sinabing, ay maraot nga yan ma'am, bako nga yan ma'am, quality nga yan, tapos ooperan ka, uni nga yan ma'am, igaw nga kami offer nga sa iyo. Pero ang totoo pala, ano po didi, ito pala so diferensyado, may depekto. And sa radyo na pagiramdum ka sa tuyang mga otoridad, tinanggad po indo pagtugutan na makalaog sa indo pong mga residensya. Naramdaman ko, sabi sa kang mama ko, Kuya Nel. May sarong aldaw, sutugang ko, duman sa school kang tugang ko, may nagpa-exam. Tapos, nakapasa sa tugang ko, all the way from Sorsogon ata ito, tapos nagduman sa harap. Day man kamurumidbid ni mama. Day man sa pagiging bako hospital, nakita bagang mga Pilipino. Yan so, pag may bisita, papadanganon mo sa harap, papadaguson mo. Kasi mama, naniniguro man, bata ngayon, sulo ngayon, ako liding ngayon sa harap. Di ang ginibo ko yan sang ina ako, yan dumandaan niyo mo ko yan sa nata, alat, nag-istoryahan da siya. Tapos, di pa man desisyon sa mama ko. Nagpahalat niya ko yan duman. So, ito nga ning superson lang mag-abot sa tugang. Hindi nga ako basta-basta ngayon nag-invite sa iya na magdago sa balkon, araw sa iyan. Tapos siyempre, aside sa, siyempre, nag-iisip man, solo ngaya ako, digdi. Although, wala man kimawara duman sa muya ako yan eh. Ang pwede nang matabag duman sa muya. So, ikusuaya may duman. Pero siyempre, pag mga saring kayo mga pagkakataon, asin mga panahon, dapat po na maging doble ingat kita. Dakol na mga paagian, posibleng magka-erecit kayo. Sabi nga na ibaga ni Sir Pio, pag mga kapasawayan ngaya, mga matalion ngaya ang mga Pilipino, what more ngaya kung gamito ninda iyan ngaya sa marhay, na mga katabang ngaya, tangani ngayang mas mapatalubo, maging matalubo ngaya ang sa tuya ngayang nasyon. Ayan na pag mga saring ka na mga pangyayari, saring ka na po na mga sitwasyon dyan. And duman man sa may mga kairibahan na mga medyo may edad, dahil man nito po pagbayaan na sinula lang diyan sa harap. Iyan po ang mga prospect talaga ng mga doing kuro kararegos na nang bibiktima po talaga ng mga elderly. Maray na pagkauto kay Sir Eli Valladolid, kay Sir Jas Orlain, sabi na, good PM po, tabi madam, pa-shoutout man po sa mga taga-Gabawan, Campusano family, Jacob family, as in Orlain family. Nakaantabay po ngunya na pagkahapon. Ay, kumusta po dyan sa indong lokasyon po, sir, sa may parte ka na Gabawan ka na Daraga Albay. Maray na pagkauto kay Mark Joshua Cada, kay Roel Betsaida Dichoso, Sir Hil Pahalia, kay Bernardino Barakiel Jr. Yan ano, maging maikmat kita sa mga pangyayari po sa tuyang palibot. Mas ngayon ipobagaan mga nag-o-offer kung na ano-anong mga serbisyo po baga dyan. Ang mga nagte-text sa tuyang mga cellphone, sa mga nagte-chat, bata usong-uso ay ngunan sa mga Gcash po baga. May mga nagkakahilingan na itong sa mga uso baga ngunan na mga vlogger, mga lapag-lapag. Igwa yung mga nag-gribok yung mga fake account, hindi makapangbiktima, hindi talagang naghaharana po tabi kita. Hindi maikmat kita dyan. And pag dayman po nito midbid ang mga personang halimbawa nag-add friend sa indo sa social media, nag-message indo, sabi baga, don't talk to strangers. Yan so na naramduman ko na lesson duman sa kwento kan Little Red Riding Hood. Para man po yan sa kaligtasan nindo, as in kaligtasan man po kan sa indong mga pamilya. Ang sa kuyang kapartner po sa Rada Technical, si Kuya Nem sa Flora, sa IT Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Happy weekend! Bye-bye! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka